Allahu, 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلہ تیرا اور سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا محتشم و محترم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نور ایمان پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے آج آپ گھاؤبے کی منہاج السنہ سوسائٹی کی جانب سے منعقدہ سالانہ عرس سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی ویڈیو ریکارڈنگ دیکھ رہے ہیں پروگرام میں زیادہ تر منہاج السنہ اکیڈمی کے طلباء نے حصہ لیا نعت و منقبت وغیرہ طلباء کی جانب سے ہی پیش کیے گئے مہمان خاص قاری منصور لالا صاحب دامت برکات مالیہ نے غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات پر عالمانہ گفتگو کی اور منہاج السنہ کے روح رواں بھائی سلیم دنائی نے اولیاء کرام کے مرتبے پر بات کی ناظرین باضابطہ عرس غوثیہ کا آغاز کتاب العرائب نسخہ بے عیب کلام پاک کی چند آیت مبارکہ کی تلاوت سے کیا گیا افتخار تلاوت حاصل کیے منہاج السنہ اکیڈمی کے طلباء نے باغور ادب سماعت کر کے اپنے قلوب کو منور و مجلہ فرمائے یا ایہا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واصیلا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنة اصحاب الجنة هم الفائزون لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متسودا دعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة
والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام سلام المؤمن المحيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى خير لك من الأولى ولسوف يغطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا ناظرین ہم اپنا سارا وقت کسی نہ کسی مصروفیات میں صرف کر دیتے ہیں لیکن ہمارا سب سے قیمتی وقت وہی ہے جو اللہ اور اس کی یاد میں گزر جائے اس لیے کہ ذکر الہی زندگی ہے اور ذکر الہی سے غافل رہنا موت فرمان رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے
اس کی مثال جو اپنے رب کا ذکر کرتا ہے اور جو اپنے رب کا ذکر نہیں کرتا ہے اس طرح ہے کہ وہ زندہ اور مردہ ہے۔ رب کائنات ہر وقت ذکر اللہ، ذکر رسول اور ذکر اولیاء کرام کرنے کی ہم سب کو توفیق رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جس دل میں نہیں عشق شہنشاہ مدینہ، مردہ ہے وہ دل، اس میں کوئی جان نہیں ہے، اور جان ہے عشق مصطفیٰ، روز فزوں کرے خدا، جس کو ہو درد کا مزہ، ناز دوا اٹھائے کیوں۔ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے مامور رہا، سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان۔ لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، جو ہجر تیبا میں یاد بن کر خیال آیا، لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، جو حق میں امت، جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا، کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا۔ ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، ارے تم نہیں چلتے رضا، سارا تو سامان گیا۔ نہیں سنتا ہی نہیں ماں
منہاج السنہ اکیڈمی کے قیام کے بعد علاقے اور آس پاس رہنے والے نوجوانوں کو گویا ایک رخ ملا۔ اس تنظیم سے جڑ کر نہ صرف صراط مستقیم پر چل رہے ہیں بلکہ یہ نوجوان اپنے مستقبل کو بھی سوار رہے ہیں۔ چند لڑکیوں نے بہت ہی خوبصورت انداز میں شیخ سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں یہ منقبت پیش کی۔ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا۔ یا شاہ جیلاں، یا شاہ جیلاں، غوث اعظم جیلانی، غوث اعظم جیلانی، عبدالقادر جیلانی، عبدالقادر جیلانی، قادری آستانہ سلامت رہے، قادری آستانہ سلامت رہے، غوث کا شامیانہ سلامت رہے، منہاج السنہ اکیڈمی کے میرے کارواں نوجوان اور فعال مبلغ اسلام جناب سلیم دنائی صاحب نے اولیاء کرام کے ساتھ نسبت رکھنے اور ان کی زندگی سے سبق حاصل کرنے کے حوالے سے گفتگو کی۔ شیخ عبدالقادر جیلانی سماما لیجیا کیچاپل ام الخیر، سماما کیچاپل ام الخیر لجيا، لما وضعت ابني عبد القادر كان لا يرضع ثديي في نهار رمضان۔ كشيخ عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه لي فين برون نيسانس pendant la journée de Ramadan لي باتشبي بوا جيلي avec sa maman، qui veut dire Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala an, même de son enfance, il y a encore bébé, il peut reconnaître jour de Ramadan, et pendant Ramadan, il peut consommer ce du lait. Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala an,
Li fin prend naissance l'année 470 Hijri. L'année 470 Hijri. 20 ban années avant l'année 450 Hijri, en parmi man grand imam encore qui fin prend naissance, c'est Imam Ghazali. Imam Ghazali, il fin prend naissance l'année 450 Hijri. Et Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala an, li fin prend naissance l'année 470 Hijri. Imam Ghazali lin vin professeur de Jami'a Nizamiya qui trouve de Baghdad. Il rentre là-bas, il commence à donner leçon avec l'aide de sa amir qui tient là dans l'époque là qui s'appelle Nizamul Mulk qui peut gouverner l'empire Seljouk. Imam Ghazali est un professeur de Jami'a Nizamiya qui trouve de Baghdad. Il finit enseigner de sa université là quelques années. Dans l'année qu'il peut quitter sa université là pour retourner dans son endroit qui s'appelle Tous, dans l'actuel Iran. L'année qu'il finit quitte sa université là, dans sa même année là, Cheikh Abdul Qadir Jilani, radiallahu ta'ala an, l'in gagne admission pour rentrer dans sa université là comme élève. De Jamia Anizamia. Cheikh Abdul Qadir Jilani, les fin assis là-bas, les fin en prennent, les fin à Ali Medine. L'état, les fin à Ali Medine, les fin quitte sa l'université là. Maintenant, les fin professeur de sa l'université là. Avant, Imam Ghazali, tu professeur, head of teachers. Astia Cheikh Abdul Qadir Jilani, les fin la tête de tout ban éducateur qui est né dans sa l'université là. L'in commence à enseigner dans sa madrasa là. L'ipan vin en qualité personne qui kalipan emprunte ou son ou dieu l'ipan emprunte ne que l'in rentre dans en madrasa l'in assise l'in fait pire mouridi non ou soit quand l'in vin maulana l'in commence sa système pire mouridi là tout de suite non. Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala an l'in vin en alim qualifié. Après qu'il vient à Alim qualifié, il vient un professeur quand lui-même il enseigne 13 sujets dans Sharia. Il enseigne 13 sujets tous les jours dans Sharia. Il n'est pas dans 6 jours comme on dit, fait mange briani, lave la main, on va se la mettre, soit là. Il n'est pas amène sa système là. Li. Mais il vient amène un système éducatif pour préparer ben, les ulama et quand il prépare les élèves. Quand il prépare les élèves, parmi ces élèves, il y a un advisor principal pour Salahuddin Ayyubi conquérir Jérusalem. Mazide, Cheikh Abdul Qadir Jilani, qui niveau l'éducation de ces élèves qui est là. Et maintenant, si ces élèves ont ce niveau d'éducation là, Mazide, Cheikh Abdul Qadir Jilani, lui-même qui qualité professeur qui était. Parce qu'il nous dit, quand nos enfants viennent à admission d'un grand collège, d'un collège réputé, alors nous disons, enfants là, il a bon la tête, nous devons faire un bon professeur pour les vins, une bonne connaissance et les vins pour un meilleur intellectuel qui est là. Alors, Cheikh Abdul Qadir Jilani, imagine ce niveau pour qu'il finisse un sa bonne élève là. Parmi ce bonne élève, finisse un Ibn Qudama. Mazin Sanola Ibn Qudama, Abdul Ghani Al-Maqdisi Al-Hambali, Ibn Qudama aussi, c'est Maqdisi Al-Hambali, qui fait affin appel aux autres Maqdisi, qui fait Zofingay sa tchit Maqdisi, Zofingay sa tchit Maqdisi, parce qu'ils sont habitants de Beytul Muqaddas, de Jérusalem. Alors, dans sa zamana là, quand Cheikh Abdul Qadir Jilani il finit gagner son wafat, Imam Ghazali finit gagner son wafat, dans sa même année là, musulman qui perdit
contrôle le Jérusalem. Depuis Hazrat Omar bin Khattab radiallahu ta'ala, dans l'année 16 Hijri, quand il s'est conquéri à Jérusalem, fin arrive en l'époque où les musulmans fin perdu contrôle, ben Nasara fin reprend Jérusalem. À le domaine de l'année 500 Hijri, Salahuddin Ayyubi lui prépare en l'homme pour libérer tout ben la ville qui était pour musulmans avant. Salahuddin Ayyubi, l'état lui prépare sa l'homme là pour reconquérir Jérusalem. Dans sa l'homme là, trois corps soldats qui élèvent Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala. Avec Faiz de Cheikh Abdul Qadir Jilani, ban soldats et son ban élèves qui finent conquérir Jérusalem une deuxième fois encore. Alors plusieurs ban ulama finent faire éloge Cheikh Abdul Qadir Jilani. C'est pas un système juste de Maulana qui saute l'en Pakistan qui finent faire éloge Cheikh Abdul Qadir Jilani. Plusieurs. Parmi là-dedans, Imam Ahmad Kabir al-Rifa'i. Lili écrit à l'idée الشيخ عبد القادر الجيلاني ذاك رجل بحر الشريعة عن يمينه. الشيخ عبد القادر الجيلاني إمام أحمد الرفاعي أنا الله سوالي نتوكن الشيخ أحمد الرفاعي للي بي اكسبليكي لجي الشيخ عبد القادر الجيلاني بحر العلم في الشريعة عن يمينه ده سو كوتي دوات تينا en la mer, en l'océan de l'éducation sharia. Wa an yasarihi, et dans son gosse, bahrul ilm fil ma'rifa. C'est un océan, en la mer, l'éducation de ma'rifa. Qui veut dire, Cheikh Abdul Qadir Jilani, radiallahu ta'ala an, l'ichitrap shariat aussi, et l'ishtrap ma'rifat aussi. L'ipati dit comme ça, ben nous faut dans shari, nous faut dans ma'rifat, tarikat, hakikat, mais seulement shariat, l'ipati connaît. Il comprend? Cheikh Abdul Qadir Jilani n'amène sur la ville au shariat. L'in quitte sur la case pour en prendre shariat. L'in al darul ulum, l'in vin Ali Medine, le shariat. L'in quitte darum, l'in vin professeur de shariat. L'ipan quitte shariat à aucun moment de sur la vie. Imam As-San'ani Lidia Kana Abdul Qadir Min Ahlil Jilan Imamul Hanabila. Cheikh Abdul Qadir Jilani Lidia un habitant de Jilan. La cosa fin appelé Jilani. Certains man ulama fin appelé Al-Kilani par Kaf. Certains man ulama fin dia Cheikh Abdul Qadir Al-Jili. Allô. Tous les trois corrects. Al-Kilani aussi correct. Al-Jilani aussi correct. Et Al-Kilani aussi correct. Et il dit, l'ici imam de madhab Hanbali, Cheikh Abdul Qadir Jilani, l'ici kon madhab Shafi'i, et l'ici kon madhab Hanbali. Et l'ici peut donner fatwa de madhab Shafi'i et Hanbali tous les deux. Et sur les élèves, zot colonne de madhab Hanbali. Et autres man livre qui va la fin écrire, man livre la référence de madhab Hanbali. Ça c'est Cheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu ta'ala. Et il dit, wa shaykhahum fi asrihi, dans l'époque Ghaw Sepak, dans l'époque Cheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu ta'ala, lui-même l'était chef de tout man sheikh qui tienna. Faqihun salih, l'était faqih, vous connaissez qui veut dire faqih? Un expert dans sujet fiqh, un expert dans masla. Quand on nous dit dans le sujet qu'on nous donne masla, il est expert là-dedans. Alors celui qui est dans Muhabbat avec Cheikh Abdul Qadir Jilani, radiallahu ta'ala an, l'iboubizé en prendre shari'at avant. Et il dit, kathiru dhikr, da'imul fiqh. Cheikh Abdul Qadir Jilani, radiallahu ta'ala an, كنت لتيتي لتبغيس فيها ذكر الله كثير دائم الفكر فيجي طول الوقت لتبغي تراك دين يعسيزي لي غاي فكر لي بانسي لي رياليزي لا سوسيتي كنت نعريفي كنت نو جامعات فين نعريفي اي كما نو كاباب اتاك بان فليو بو بروتيز لا كوميونوتي مسلمان ديبي توت ديغراداسيون كي هنا سا سيتي شيخ عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه
parmi un grand savant encore qui finit faire son éloge, Ibn Rajab al-Hambali, lui dit Abdul Qadir bin Abi Salih al-Jili, thumma Baghdadi. Cheikh Abdul Qadir Jilani, premier li Jilani, li Jili, parce qu'il prend naissance là-bas, thumma Baghdadi, après nous appelons li Baghdadi, parce qu'il n'y a pas de wafat de Baghdad. Al-Zahid, Cheikh Abdul Qadir Jilani, c'est un Zahid. Zahid veut dire l'in qui tout bien-être de sa monde là, l'in qui tout luxury, tout luxe, la vie luxe de sa monde là, pour guider l'infini alver ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Zame on trouve Cheikh Abdul Qadir Jilani, radiallahu ta'ala, l'in assise lo en sofa en moquette, l'in assise lo en trône en moquette, et l'in peut faire un assise en bali. Non. Il n'y a pas de chine à l'habitude là. Il dit Zahid. Zahid veut dire délaisse tout matériel luxe qui est là. Quitte joli Lili, quitte joli sofa, quitte Mercedes, quitte BMW. Il n'y a pas besoin de tout ça là. Lili, il besoin de la vie simple pour donner l'exemple à la communauté musulmane qui est là, sauve Lili, vive la vie simple et pas la vie luxurée. Cheikh al-Asr. Les cheikh de son époque. Là, nous pouvons expliquer, Inch'Allah, comment Allah Hazrat Imam Ahmad Raza Khan, Rahimahullah, fin explique Cheikh al-Asrihi, Cheikh al-Asrihi, Wali Allah de son époque. Sur l'époque, depuis qu'on commençait et qu'on finit. Qudwatul Arifin, Cheikh Abdul Qadir Jilani, les Qudwatul Arifin, Arif, c'est man Allah Wala. Quand il y a Allah Wala, c'est Wali Allah. Liti un modèle parmi tout wali qui est là. Tout wali Allah fin prend li comme modèle. Qudwatul arifin. Wa sultanu mashaikh. Sultanul mashaikh. Liti sultan. Liti chef de mashaikh. De man sheikh qui est là. Wa sayyidu ahli tariqa fi waqtihi. Liti chef de tout man tariqa qui est là. Liti chef de son tariqa aussi dans son époque. Wa hasala lahu al-qubul al-tam. Dans ce zamana, tout alim qui tienna, tout wali Allah qui tienna, je tout y accepte li comme sheikh. Alors dans ce zamana là, dans tout zamana, gagne man koutoub. Man koutoub veut dire, je n'arrive à un niveau haut dans cette wilayat. Alors gagne plusieurs, gagne environ cinq koutoub. Mais parmi ce man koutoub là, qui n'arrive à un niveau haut dans Oulia Allah, ben a choisi un représentant parmi eux qu'ils appellent eux Raus. Alors parmi man koutoub qui tient là de sa zamana là, ben la fin trouve Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala an, meilleur parmi tout man awliya Allah, et ben la fin fait vin Raus de son époque. Et Ibn Rajab dit, وانتفعوا به وبكلامه وبوعظه. Man jemoun fin profite beaucoup avec lui, avec son takrir, avec son waz qui lui peut faire. Wantathara ahlu sunna bi zuhurihi. Ahlu sunna wal jama'a fin être sauvé par Cheikh Abdul Qadir Jilani. Li fin don sekou ahlu sunna wal jama'a de son époque. Washtaharat ahwalahu wa qawalahu wa karamatahu wa mukashafatahu. Et Cheikh Abdul Qadir Jilani, souvent karamat qui lui fin faire. Ce n'est pas une histoire qui finit raconter. Malgré qu'il y en a beaucoup qui finit exagérer, il y en a beaucoup de mensonges qui finit attribuer à Cheikh Abdul Qadir Jilani. Mais plusieurs ben, ulama et plusieurs ben, grands savants, comme on peut dire, ou grands savants. Moi, je peux dire, Moulana, qui est dans nous l'époque, non. Hein. C'est un ben, savant qui est réputé et un ben, savant qui est reconnu dans tout Zamana. Kumar Moulfin explique Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hambali. Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Qudama al-Hambali, tous ces savants-là peuvent témoigner. Cheikh Abdul Qadir Jilani, le chef de man wali Allah. Comme on dit, tous ces savants et toute l'école de pensée, même Cheikh Ibn Taymiyyah, qui l'Arabie Saoudite considère lui comme Cheikh al-Islam. Lui explique, lui peut expliquer karamat de Cheikh Abdul Qadir Jilani, radiallahu ta'ala. Et Ibn Taymiyyah, quand il prend les potes, qui est alim son nom, il dit Qala As-Sum'ani, quel alim finjia? Qala Al-Bishr Al-Hafi,
Bish al-Hafi finjia. Mais quand il prend Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala en son nom, il prend lui avec tout de suite qu'il dit. Et il dit قال قطب العارفين الشيخ عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه رسبي même شيخ ابن تيمية لي prend عبد القادر جيلاني رضي الله تعالى عنه son nom avec respect il dit قطب العارفين veut dire dans nos langues chef des ban wali Allah ابن تيمية aussi fait une témoin ça et ابن تيمية lui raconte un événement. Il raconte un événement, il dit, qui va au stade, fin dire, parce qu'il est pas chez à l'époque, on ne sait pas. Sau stade, fin expliquer. Sau stade s'appelle Izzuddin Abdullah bin Ahmad bin Omar al-Farouthi. Il peut expliquer. Il dit que Omar al-Sohrewardi, qui est un grand wali Allah, dans l'époque, on ne sait pas, il était à cause d'enfants. Pendant qu'il se fait emprunt, il a un désir pour emprunt il met calam. Alors, sauf Mamou fin prend lui pour prendre conseil que Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala. Pour le demander Cheikh Abdul Qadir Jilani. Cet événement-là, Ibn Taymiyyah peut raconter ça dans son livre à l'Istiqama. Il dit quand il prend son neveu, il finit avec Cheikh Abdul Qadir Jilani. Et il dit penser qu'il peut apprendre ilm al-kalam. Alors, quel livre vous servi? Est-ce qu'il vous servi livre al-Irshad qui finit écrit par Imam al-Haramain al-Juwayni ou soit il vous servi livre de Imam Shahristani qui finit écrit le livre Kifayatul Iqdam? L'inal kout rose pak. L'époque cause avec lui. Poko explique les problèmes là. L'infia namaz à côté Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala. Quand Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala an Youssef in fini fait namaz, il tourne vers Sohrewardi. Et il dit Sohrewardi poko cause nanye. Il poko raconte ça. Ce problème qu'il fin prend les lignes que Cheikh Abdul Qadir Jilani. Il poko cause. Cheikh Abdul Qadir Jilani il tourne vers Sohrewardi. Et il dit à Sohrewardi comme ça. Il dit à Sohrewardi qui ça sujet là ma huwa min zadil qabr ma huwa min zadil qabr il me kalam pas pousser vite toi de qabr il me kalam pas pousser vite toi de qabr. Cheikh Abdul Qadir Jilani l'infini connaît qui est dans l'équipe à sa garçon là sans qui garçon là dit qui son problème. Ibn Taymiyyah dit il écrit il dit fa aqbar al shaykh Cheikh Abdul Qadir Jilani li fin informe nous kashifahu bima kana fi qalbihi tout ce qui tient dans l'équipe à sa garçon là. Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala li fin explique nous qui n'a dans l'équipe par ilm qui Cheikh Abdul Qadir Jilani tient parmi souban karamat qui li fin fait. Alors Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu ta'ala li chef de ban awliya kiram. Mais seulement quand on dit chef ban awliya kiram Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan, rahimahullahu ta'ala, li explique li dit, magar usme shak nahi, pena aucun doute là-dedans. Huzur pour Noor, Sayyidana, Ghawsul A'zam, radiallahu ta'ala, anka martaba bahat a'la wa afzal hain. Pena aucun doute là-dedans. Cheikh Abdul Qadir Jilani, radiallahu ta'ala, son maqam, son niveau, son martaba, li très haut. Et il est très avancé, et il est très, le meilleur. Il dit, Ghaus, apne daur me tamam awliyai alam ka sardar hota hain. Ghaus, dans son époque, dans ce zamana qu'il peut vivre, le chef de tout un awliya Allah. Or, hamare huzur imam Hassan Askari, ke baad, se Sayyidina imam Mahdi ki tashrif avari tak, prend depuis. Imam Hassan al-Askari, chez enfant Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, qui finit sa wafat l'année 260 Hijri. Prend depuis là, jusqu'à Imam Mahdi pour venir. Tamam alam ke ghaus, aur sab ghausson ke ghaus, aur sab awliya Allah ke sardar hain. Ghaus-e Pak radiyallahu ta'ala an, li tout ghaus zut chef de sa l'époque là, et li tout awliya zut chef de sa l'époque là.
Love.
ucho ke saro se kadama lati raga se azam bamane be sarusa man madadi madadi qibla edi madadi qabai iman madadi madadi sar bhala kya koi jaane ke hai kaisa tera sar bhala kya koi jaane ke hai kaisa tera auliya milte hai aankhe wo hai chalta tera ghause azam bamane be sarsa man madadi madadi qibla edi madadi qabai man madadi madadi mit gaye mit hai mit ja ege ada tera gaye mit hai mit ja ege ada tera na mita hai na mitega abichar cha tera ghause azam bamane be sarosa man madadi madadi qibla edi madadi qabai iman madadi madadi سیدنا غوث اعظم رحمت اللہ علیہ یہ صرف ایک نام نہیں بلکہ اپنے آپ میں ایک انجمن ہے آپ رحمت اللہ علیہ کی پوری زندگی عشق الہی اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سرشار ہے آپ رحمت اللہ علیہ کی زندگی سے ہمیں بہت درس ملتا ہے اسی کے حوالے سے محفل کے مہمان خاص موریشس کے جید عالم دین قاری منصور لالا صاحب دامت برکات مالیہ نے یہ عالمانہ گفتگو کی السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى فين في فابيا سبيسيال فين اكودنو لوكازيون بارتيسيب دا محفل عرس سيدنا شيخ عبد القادر جيلاني رحمة الله عليه Et sans doute participation dans ma file urs de Manaulia et Kéram lui apporte nous beaucoup du bien. Lui apporte nous du bien dans Dunia, lui apporte nous du bien dans Akhirat. Parce que Manaulia Allah, c'est un moyen à travers un. Qui nous gagne Allah sur Rahmat, nous gagne ban faiz spirituel. Et spirituellement, nous bénéficier quand nous participons de mehfil ban awliya Allah, mais en même temps, quand nous participons de mehfil ban awliya Allah, surtout dans nos
contexte qui nous était actuellement, il est important de nous retenir certaines leçons dans l'enseignement, dans la vie de Ban Aulia Ikram et surtout Sayyiduna Shaykh Abdul Qadir Jilani Rahmatullahi Alayhi. Une personnalité qui, dans différentes langues, en arabe, en ourdou, en anglais, en français, jusqu'à même, il y a certains livres, il écrit ici à Maurice en créole. Par milliers de livres dans différentes langues, il écrit à l'Olavi Sayyiduna Shaykh Abdul Qadir Jilani Rahmatullahi Alayhi. Et parmi les livres qu'il écrit, et dans certains livres, il écrit dans l'Inde, Pakistan, dans sa côté asiatique là, mais en même temps, il y a beaucoup de livres qu'il écrit par les ulamas dans les pays arabes. Les ulamas qui considéraient les références dans le domaine hadith, dans le domaine fiqh, dans le domaine l'histoire islam. Le temps où lit ce livre là, on trouve une première page enseigne-nous qui s'en là, Sayyiduna Shaykh Abdul Qadir Jilani Rahmatullahi Alayhi. Allons-nous en prendre que Sayyiduna Shaykh Abdul Qadir Jilani Rahmatullahi Alayhi, que ce soit d'un côté son maman ou bien son papa, l'iti Hassani, l'iti Husseini, l'iti Hassani, l'iti Husseini, c'est-à-dire les tombes dans descendants de Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Et nous trouvons ça manive la cause une personnalité jeune à l'époque là, Abu Salih Jangi Dost. Abu Salih Jangi Dost. Pendant plusieurs jours, pas de gagne pour manger. Il arrive, le beau en la rivière, il trouve une fripe et aller dans de l'eau. Et ça, il y a là, il prend sa frile à lui manger. Et quand il finit manger, sa conscience reproche-lui. Sa conscience reproche-lui. Abu Salih, ton mange sa frie là sans permission sur le propriétaire. Fin commence et a un certain remo dans lui. Pour faire nous comprendre que ben aulia Allah, même ben petit chose qui peut-être n'est pas grave sa quantité là, mais seulement de tienna un remo si jamais arrivé, un petite chose qui pas grave arrivé. L'immense fruit là qui peut aller dans de l'eau qui vraiment n'est pas grave sa quantité là. Mais seulement pour lui dire mon mange sa fruit là sans permission propriétaire là. Il suit la rivière là jusqu'à il arrive côté un pied et dans sa fruit là là-dedans. Les renseigner qui sont la propriété à sa pied là. Et il y a l'emprunt et il y a un nommé Abdullah Saoumaï les propriétés à sa pied là. Il y a besoin de lui. Les jolis m'ont appelé un tel, m'ont resté le place. Il arrive un cas, m'ont gagné un fruit depuis dans de l'eau, m'ont mangé. Et finalement, m'ont comprend c'est toi, propriété, sa pied là. Alors, m'ont venu pour présenter mon excuse, m'ont allemand un fruit sans toute permission. Abdullah Saoumaï, un Allah sauvali de son époque. Le temps il trouve un jeune garçon et n'a autant de quoi par his gari à cause d'un fruit qui peut-être pas grave sa quantité là, mais il y a un remo dans l'île il mange un fruit sans permission propriétaire là. Alors il bisa et n'a une dose de quoi par his gari. Alors il profite l'occasion pour donner lui plus l'occasion pour lui bénéficier spirituellement. Alors il dit garçon, me pardonne-toi, oui, mais seulement l'eau a une condition. Condition, les impose une condition, les jolis, me pardonne-toi avec une condition, tu restes côté moi pendant 12 bonnes années, tu travailles côté moi, tu fais rythme côté moi.
En réalité, il n'y a pas pépini li. Simplement, il a envie garçon là, grandi côté li, pour qu'il soit capable d'en prendre encore plus. Parce qu'il a trouvé que ce garçon là a un potentiel, a une capacité. Alors là, ça donne nous à réfléchir. Qu'ils ont dit, quand nous trouvons nos sociétés une débalancée, une parmi les raisons, ou bien moi me dire, raison principale, parce que si vous dites moi l'éducation, mais l'école pas manqué. Si vous dites moi livre, mais livre pas manqué. Si vous dites moi causerie pas manqué. Si vous dites moi olama pas manqué. Si vous dites moi facilité pas manqué. Qui raison il amène une société là côté li était aujourd'hui. Ou imaginez dans ces quelques années là combien parents ils ont été tués par leurs propres enfants la cause quelques sous. Peut-être tous les mois, tous les deux mois, ou tant de cas comme ça. Ou imaginez que cette société-là, une vignée, au bout d'un moment, l'éducation, mais l'école pas manqué, collège pas manqué, livre pas manqué, facilité pas manqué, internet, tout nouéna. Comment société-là, il arrive là? Une raison là-dedans, c'est qu'Allah il donne nous à oulad. Nous envie, les gagnent tout bande d'affaires matérielles. Comment les gagnent 4 ans, 5 ans, les bizarres, ils n'ont la sam pour lui. Et ces enfants-là arrivent 15 ans, 20 ans, ou donnent la sam. Premier travail qu'il fait, il dit, donne-moi la clé, la porte là. Ou donnent la sam pour lui, il dit, donne-moi la clé là. Et lendemain, il dit, tu n'as pas gagné droit, rentre dans mon assemblée pour moi, ça. Nos sociétés, ils minent comme ça. Alors, raison principale, c'est nous donnons aux enfants là matériel, nous donnons les matériels. Mais seulement, nous n'avons pas pris en compte sa manger qui nous peut donner là, halal ou bien haram, ça. Nous rentrons dans la boutique, nous rentrons dans une supermarché, nous demandons, halal, ça baille. Mais bien, Tigin nous pose question, ça biais dans mon poste là, halal ça ou bien non? Nous ne posons pas sa question là. Nous posons question, marchand là, halal ça ou bien haram ça. Mais nous l'asons, nous biais dans nos poste là, halal ou bien haram. Si nous nourrissons nos enfants avec haram, comment vous capable d'attendre nos enfants là? Demain, ils pourraient avoir respect pour son maman, pour son papa, ils pourraient avoir respect pour ben grand, pena, impossible. Sayyiduna Cheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayhi, une première leçon nous gagner, musulman contrôle ton manger bois. Il est ouvert ayat Coran. 23e sourate du Coran, ayat numéro 51, même pour ban rasoul Allah in don lord. Ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibat. O ban rasoul, mange dans ban kit sol propre. Wa'amalu saliha, il est là faire ban bon amal pour faire comprendre qu'il nous nourritir et n'a l'effet le nous ibadat. Si aujourd'hui nous trouvons nos ban masjid dévidé, si vous trouvez masjid in rempli, imaginez une andek briani ça joue là. Mais si paye n'a ça, ou capable de contrôler les doigts, combien jeunes en bas 40 ans qui dans masjid n'a man fajr. Ou capable de contrôler les doigts. Combien jeunes les damas dit les namaz isha ou ka compte les doigts. Mais alhamdoulillah Oustad Salim avec son minhaj de sunna l'in fait un zéfo pour rassembler ban jeunes. Allah donne barakat de sa travail là. Alors une première leçon, contrôle nos manger bois, manger qui ou pécoui la case. Ce qui vous paye assez, les pas coutounanier, ou elle prend, ce qui vous appelle sauvé. Et dans certaines, les taouguets sur étiquette, ils mettaient là-dedans halal. Sa même marque, sa même produit là, au bout trouve, et dans un autre, les taouguets là-dedans payent la même halal là-dedans. Les taouguets sur un ingrédient, ou elle recherche, au bout trouve, et dans quelque chose qui est haram là-dedans. Mais nous, nous n'habitons manger. Nous n'est pas.
Nous n'est prend nous manger aujourd'hui, nous manger nous prend. Lendemain nous rentre dans une autre place, nous prend nous manger parce que nous habitions dans telle marque, mais nous pas réaliser same sa marque là et un produit là dedans halal et l'autre là il pas halal. Nous t'y besoin prend compte. Médecine qui vous prend. Vous gagnez une douleur avant, vous rentre dans la pharmacie, les jaoubé voilà et dans telle médecine. Les de nous une médecine. Sa médecine là capable arriver et n'a ban produit là-dedans qui sorti depuis dans poc même médecine et n'a un comprimé là et n'a sa produit haram là là-dedans et n'a l'autre produit ça même sa produit marque là l'autre là li paye n'a sa produit haram là nous tibizam bien attentif là ça a une première leçon et deuxième leçon Sayyiduna Cheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayhi L'iné dans la case, comme on nous dit, Sayyad, Hassani, Hussaini, il y en a 16, 17 ans, c'est un riwaya de 18 ans. L'itan en la voix, l'ipé marcé dans le plein air, l'itan en la voix. La voix là, Djali, Abdul Qadir, nous t'y confier toi une mission pour accomplir. Et toi, tu es perdu tout le temps. Il retourne la cale, il peut réfléchir à qui était ça, qui sa mission qui n'a qui moyenna pour accomplir. Avec beaucoup de réflexion, il comprend qui moyenna pour faire travail digne, moyenna pour faire khidmat. Et quand il connaît moyenna pour faire khidmat digne, pour faire sa travail khidmat digne là, les panneaux qui viennent, j'ai maman coup d'un joli kurta pour moi, coup d'un gros amama pour moi, à partir de demain grand matin, moi pour faire khidmat digne. Non. Et très souvent, nous ne faisons ça et réel là. Mais ni pas réaliser ça, il y a Cheikh Abdul Qadir Jilani qui les sont l'une de nous. L'état, il connaît qui est pour faire khidmat din, il vient avec son maman. Les j'ai dit, maman, est-ce qu'il te permet moi à l'emprunter din afin qu'il soit capable de faire khidmat din? Il demande Ijazat avec son maman pour l'emprunter. Ce qui veut dire pour faire khidmat din, pour faire travail din, il est important nous l'emprunter avant. Nous l'emprunter avant. Et quand nous dit emprunt, il n'y a pas d'effet papier qui vous download ou internet. Pour quand nous dit emprunt, il n'y a pas d'affaires ou assises dans l'école, ou bien vous prenez un livre ou assises pas dans un mois, deux mois après, alors demain, on finit bien à l'im. Non. Sayyiduna Cheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayhi, assise avec un grand oustad pendant environ 23 bonnes années. M'aurait dit 23 bonnes années. Le temps son maman. Une tante, ce garçon peut dire ça, il encourage lui. Le jali, il a un grand travail, tu peux le faire. Bizan fait ce travail là, il a savab là, il encourage lui. Et en même temps, il a dit, mais seulement, beta, il n'est pas une la route facile ça. Tu gagnes beaucoup de problèmes pour toi en prendre. Et quand on gagne des difficultés, tu fais ça, là, tu as une vraie valeur à l'ilm. Il prépare lui psychologiquement. Fini, prépare tout ce bande d'affaires, l'état ce garçon, puis quitte la cave, puis à l'emprunter. Dernier jour, il peut joindre son maman. Maman là, dit à l'ibéta, voilà, mon prépare pour toi, telle affaire, il a l'argent, il a l'aise, il a ça. Il dit à l'ibéta, allez, elle fait tout le travail, à l'emprunter. Mais en même temps, il dit à l'ibéta, arrive ce qui arrive. Tu n'as pas oublié un conseil que m'a donné toi. Arrive ce qui arrive dans ton la vie, jamais tu causes menti. Jodi sa société l'a plongé dans mensonge. Dans nous la case menti. Monsieur la pécole menti avec son madame. Madame la pécole menti avec son monsieur. Maman, papa pécole menti avec enfant la cause menti. Comment dire, comment n'en yé. Sayyiduna Cheikh Abdul Qadir Jilani sorti pour en prendre avec conseil qui son maman de Nibeta. Arrive ce qui est arrivé, tu vas cause menti. Et finalement, Cheikh Abdul Qadir Jilani dit Darastul ilma. Mofin en prenne, hatta suir tu koutouba, jusqu'à mon fini bin en koutoub, pour faire nous comprendre quand la première banane l'in en prenne. L'in en prenne, et l'in en prenne assise devant ban au stade, ça l'époque là. Et finalement, Sayyiduna Cheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayhi, après qu'il n'in fini en prenne, quand il gagne ijadat avec ban au stade, dans ça l'époque là, l'in commence ce travail d'in. Allah il donne barakat là-dedans à tel point que les mondes entiers in kon Cheikh Abdul Qadir Jilani, Mohyiddin, Din Kazinda Karnevala.
l'infedin revive Allah Rabbul Alamin permet nous sortir de bida sa mahfil la avec le faiz rouhani de Sayyiduna Shaykh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayhi et pa barakat pa wasila Sayyiduna Shaykh Abdul Qadir Jilani et ben awliya ikram nous fait doa Allah résoudre sa problème qui sa musulman là une plongée là-dedans Allah donne hidayat nous ban jeune Allah donne tawfik nous ban jeune qui tombe dans un mauvais chemin Allah donne d'autres tawfik sorti depuis là-dedans wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum ناظرین گرامبے کی منہاج السنہ اکیڈمی کی جانب سے منعقدہ سالانہ عرس اولیاء صلاۃ السلام اور دعا سے اختتام پذیر ہوا یہ پروگرام بھی پائے تکمیل کو پہنچ جائے گا آپ کی توجہ کے لیے شکریہ اگلی ملاقات تک نور کو اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حبيبي يا رسول الله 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 مصطفی جان رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفی جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام حبیبی یا رسول اللہ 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 جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز سات پہ لاکھوں سلام اس دل افروز سات پہ لاکھوں سلام حبیبی یا رسول اللہ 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 ایسا با سلام کہتے ہیں
khushbu jin se mamool hai fiza su jin se mamool hai fiza su wo nazare salam kehte hai sabha Mustafa se kehna gham ke mare salam kehte hai yaad karte hai tumko sham o sahar dil hamare الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الفاتحة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا مقلب القلوب ثبت قلوب على الإيمان يا مقلب القلوب ثبت قلوب على الإسلام اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أوصل وبلغ ثواب ما قرأنا من كتابك المجيد إلى روح المرحوم والمغفور الحاج شميم أشرف أزهري رحمه الله تعالى اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم ارفع درجاته في الجنة اللهم احشره مع النبي صلى الله عليه وسلم اللهم ادخله الفردوس برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حق لا اله الا الله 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 Just